Manang, Emmy. Sebi latan tiyawag mo kanyak. May saak a domestic helper dito'y Hong Kong. Makunak nga itakat na sayaatan ti panagbiag ko. Ngam sakbay anaragpat ko daytoy, nagdalanak iti ado arigat nga iso ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Nasapaak anaulila iti ama, kat nakiasawa manen ti inak. Nagsasaruno ti nagbalin nga anak da. Isu nga idikino na ti ikit ko, nga agnaed aklaangan kadakwada iti asawa na, tapagbasaan dak, immanugutak, tatalaga akayat ko ti makalpas iti eskwelak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang. Sebi, dagiti bilin ko ken ka, ang mga numalipatam. Saan anti Belen? Jak malipatan? Nasaya at no kasta. Nakababain ka ni uncle mo. Jak kayat nga da maibaga ti asawak. Saan ka ngagdanag, anti? Aramidag amin nga imbagayo. Tapno awan ti makuna ni Uncle Erding. Wen ta nakababain mat kan kuana. Laglagi pa nga iso ti pagtaudan ti pagadal mo. Basit matla ang ti matmat gadak. Iso dakdakkel matla ang ti maitulong kan ka ti asawak. Anti, ngam di ka agdanag, tano matuloyak nga agabroad, ad-adanton a matulungan ka. Agyamanak no kasta, anti. Basta agsingsingpet ka, Sebi. Agtungpal ka iti amin nga ibagami, tapno addamot ganas mi, anangalakan ka. Uwan, anti. Ikarik, saan kayo ngagparikot kanya? Sebi, ayan na antem. Awan pa'y, Uncle. Amangan ka no marabyan nga agawid. Kasta ka di. Uwan, Uncle. Alang nga rod. Sika man lang ang timang masahe kanyak. Ala, inusog mo to ni Uncle Erding ti t-shirt na. Alan, Sebi. Masahiyan naktan nasakit ti bukot ko. Uncle. Alan, di ka agmutta lang dita, Sebi. Masahiyan na kon, tapno makaginawa. Sebi, nakaring ka pa'y matlagayam. Apay, awan eskwela mintun bigat? Auntie Belen, Jay, kuangamin. Anya dayta, Sebi, ibaga mo na anya ti kayat mo nga ibaga, tani na banugak, kayat kun ti aginana. Auntie Belen, adang Belen, bakit? Ataka ka din. Aginanakan tani. Rabi. Awan Erding, mabiitlaan. Sebi, anya ti ibagam kanyak. Ibagamon tani, agay-ayabon ni uncle mo. Awan, Auntie Belen. Awan. Talaga ajak malipatan tinapasamak itay pinagmasahin ni Uncle Erding. Kumporme matlatan timpang pamasahin na kanyak. Nagpastos mo. Di mon ituloy di panggap mong agipulong, Sebi, Ang mga nunalipata mo na da kami ti mang papaadal kan ka. Kaya't mo katiti sana makaadal, Pues, no di mo kaya't ngagsardeng ka nga agadal, agulimak ka. Di mo ibagay ti oray asino taan nyaman na mapasamak iti unagday ti abalay.
Nawatam. Nagbutengak iti kasjay nga inaramid kanyak ti asawa ti ikit ko, manang Emmy. Iso anagan nada kon manipod idi. No mabalin, jak kayat ada kamilaeng ti mabati ije balay. Iso nga agaramid ak iti pamuspusan, no kasjay nga ada papanan ni ikit ko. Ngem dimteng ti gundaway, akabuteng ko. Gapo iti panagabrod ni ikit ko abilen. Oh, anya nga iti sangit-sangitam si Kasebi. Apay nga aramidam kanyak ti gasto yung Erding. Kanakan nagdiasawang ang maboy a binaboy na. Oy, danga. Hindi ka man. Anya binaboy kang ibagbaga. Anya nga rin tawag mo itararamidam kanyak. Hindi ka man na arte si Kasebi. Laglagi pa mada kami timang papaadal kan ka. Da kami timang bibiyak kan ka. Kaya't asawan day ta, na nyaman ti aramidin mi kan ka, mabalin. Sana nga ayop, tapno tratuan da giti kastoy. Tao aganggal, tawag. Nagadulakat nga momon. Basta jak kaya tamamuan ti ora asino da ito ang mapaspasamak ito unag ti balay ko. Nang runa ka nanti mabilin. Di mo lang ang gamdan dagi pulong. Tatalaga madaksan ka kanyak, Sebi. Tandaan am dayta. May mayat pa iti kastoy. Sumuro tak kadagiti warkada ka. Kat makijam-jami nga kadakwada. Total, awan matlangan ti serviti biyag ko. Kapo iti ayop nga asawa ti ikit ko. Ayop niya ang Erding. Awan umasping iti kinaayop na. Iparupa na din nga iso dati mang papaadal kanyak. Iso maaramid na ti amin na kayat na. Kita man ita. Noon niya ti aramidan na. No pagbarkadak itad nga allowance ko. Kita man noon niya ti aramidan da. No maamuan da adya kong sumsumrag. Isudamat lang ti makagapo. No apay kastuyak kita. Basol day tiyang Uncle Erding. Sige, kakadwa. Pag-inom tayo, kiti. Ag-jamming tayo. Di kay madanagan. Tago ti kwartak. Siyak ti aggastos. Awan mo ti madingar aramida kanti benen. Anya nga awan. Hoy, Sebi. Imbaga kanyak ni Uncle mo nga Erding amasansan ka no amarabyan ka nga agawid. Adda ka no pa'y gundaway asan ka nga agawid. Adda nga min gundaway ang maturog kami ni ti balay ti kagrupo mi. Nagaramid kami ti project mi anti. Sanda ko na pagawidan no kwa.
Tadelikado no rabiyo na yan. Saan nakasta timbaga kanyak ni uncle mo nga erding? Ha? Agpapaaram ka kano, isa masansan amarabyan ka. Kan saan ka nga gawin? Saan mo ta, auntie? Saan nga agpaiso day ta? Ay, di ka naglibak si Kasepi. Di mo pagpalinan nga ulpod ni uncle mo. Auntie? Diyak magustuhan dagiti madamdamag kong aramidem si Kasepi. Iso nga agpalpaliw ka, no di mo kaya ti agsardeng agadan. Ti ayop nga asawa ti ikit ko. Kumporme lagayam ti bagbagana ka ni Auntie Belen. Ayop. No amula ko man ni Auntie Belen. No anya ter aramidan kanyak ti ayop nga asawa na. No amuna la ko ma. Ray, agyaman na kiti kanayon nakadam no masapul ko ti pagkamangan. Agyaman na kiti panangan andingay mo kanyak na malmaldayak. Saan ka nga agyaman, Sebe? Gapo tayong kariko ni Tibagik, nga andingayan ka. Ha? Kalpasan nga impod nung kanyak ti amin na pagdaldalanam. Saan arumbang abaybayan ka? Anya ti, kaya't maasawan, Ray. Kas itinako namon kanyak iti kalabas. Tao ka. Rumbang lang nga matrato ka kas tao. Saan ka takas ayop? Ray. Kasken ka. Awan mo ti inlibak ko, Sebi. Amom ti pakasaritaak. Amom ti kinataok. Amom no asino ak. Awan ti inlibak ko kan ka. Ha? Panawunan tapno mayaon ka itilim na dama gayong-gayong. Katsyak ti mangyaon kan ka, Sebi. Masapol nga aggibuson ti kinademonyo ti asawa ti ikit mo. Katarumbang nga aggibus itan. Ha? Anya ti kaya't maasawan, Ray? Saan ka maawatan? Ay ayatan ka, Sebi. Sumurot kan kanyak. Agtaraytan. Agdanatan. Panawam ti ayop ng asawa ti ikit mo. Sumurot kan kanyak. Agtaraytan, Sebi. Agtawanak iti 19, idinamamok ni Ray, manang Emmy. Iso tinang salbar kanyak manipod iti buaya nga asawa ti ikit ko. Ingkab balaynak, iso tinang bukal iti kinataok. Gapukan kwa na, napadasak tinagayat kan maayat. Insuro nak nga agbyag, wano tumakder iti bukod ko asaka. Nang runa kat jakmot tenalpas ti adal ko, tanagrebelde akat nga rudan. Tilaang ayan ti adat na, pamilyado ni Ray, ngamjakon ingkan kano dayta, tati importante laangan idi kanyak, kat matrato ak kas tao. Nadanon ko titawan ko 23, ada kami latak ni Ray. Agingga nagabrod kami, tatinulungan nak ni Ray. Kat nang rugimatan amatulungak ti pamilya, dita Pilipinas.
Awan samot ti mabatbati iti sweldom, Sebi. Ipatpatulod mon samot amin iti Pilipinas. Amo mat nga iso dati makagapo. No apay akayat ko tiyag sa lukag dito abroad, Ray. Amin dagitar aramidak para iti pamilya. Sebi, masapol nga agibati ka mat iti parakan ka, ah. Saan mo nga ipawit amin kadakwada? Di kagdanag, Ray. Aramidak matay takat. Adalat namat ibat-batik para iti bagik. Rumbang laeng. Si katagrigrigat dito abroad. Rumbang la pag numaramat anyaman na nagrigatam. Oh, apay nga agisam ka nga eh. Gaputa maragsakan na, Ray. Talaga mariknak ti kinapatag ko kan ka. Sebi. Sikatin ang bukal iti kinataok. No saan agapukan ka. Jakon amo no anya tinagbanagak. Isodakkel ti panagyaman ko kan ka, Ray. Kat ipatpatag kamat unay-unay. Ayan nga ta ni Ray. Kita'y paisap sa pula ka. Rimor nga ta? No rimor ni Ray. Awan ko mamat dito. Kaya pamat na makita. Ay, ayatin ka. Isong samot di makisarsarita iti cellphone di talikod ti divider. Sana pali. Tagkita tayo itong day off ko. At mapantay sa di naman na kaya't mapapanan, ha? Iso hapaiso. Tiyak magustuhan ti panag-arasaas na makisasaw iti cellphone. Payman. Sika ka na yung datay di panunod ko. Ngamin, talagang ayatan. Iyag mo day ta! Sebi, isublim dito cellphone No ko. asino ka man? Piliyam ti pakisayutam! Sebi, apay nga imparak mo matin di cellphone ko. Dayta ti rumbang iti dayta cellphone mo, Ray. Tapno maputod mo tanti komunikasyon nyo no asino man dayjay a babae. Nakaypatulod ako, nanang. Ingkay ton irwar iti bangko ti impatulod ko. Tapno da paggastos yo. Agyaman na kanak ko. Masapol gamit na kiti adde. Amok day tananang. Jay bagbagak iti kabsat ko. Pakidagdag yo, nanang. Tapno makaumay mo ton dito ikat makatrabaho. Ay talaga nga interesado mo ti kabsat mo nga aga-abroad, anak ko. Ipagpagnana dagiti papeles na. Nasayat no kasta, nanang. Alang nga Ruden. Baliwak tumanan ti umawag. Bye. No makaumay ton dito iti kapsat ko. At danton katulungak amang pasaya at itibiyag mi iti Pilipinas. Sa anak ton amarigatan unay. Apay nga tangawan pa'y ni Ray. Sa di naman nga tan tinapanan na. Ne, ada nagsardang alugan iti batog ti dagusmi. Kita man no sino. Nere, kat nakalala ilo da iti babae akadwana. Kanayon laeng nga nakastoy. Makapauman. Masapul ang mga dengak itan. Imbagak matin kan ka, Sebi. Gayim ko lang di babayan ang itulod kanyak dito pag nanaidan ta. Sana po no ti atap mo nga da relasyon mi. Sa anak ama agray. Pudno sa anak anakalpas iti adal ko. Ngam sa anak anang amok ti kaipapanan tinakitak. Sebi. Kanayon lata nakastoy. Sipod na duktalak nga da sa bali aka relasyon mo. Nagsasarunon dagiti na duktalak a babae ako nagtadukan ka. Nauma akong Ray. Anya ti kaya't masawan? Aklo nagkadakkel ti utang ko na imbaganakam kan ka. Gaputa si ka tinangan langon kanyak.
Idiin mamagnak ti asawa ti ikit ko. Oh. Inayat kay tilaksin ti kanda ti pamilya mo. In lugar ko ti bagi. Tapnawan ti skandalo ang mapasamak. Namnauma akong Ray. Napanog ako. Sebi, saan kumamot akasta Di mo kumasayangan tinabayag a panahon na panagdunata. Pangaasim. Kasi tinakon-akon. Nauma akon. Oh. Napanog akon. Makisina akon kan ka. Si papalubos ak ngagsublikan ni di pamilyam. Ngamno di mo kayat kat makirelasyon ka natay ti sabali. Makamukan, Ray. Basta agsinatan. Nasakit mo't para kanyak, tinagbalin a desisyon ko itiday di akanito, manang Emmy. Ngam talaga na uma akon iti sitwasyon mi ken ni Ray, nga awan laket aga pa kami, gapo iti sabali a babae. Kalpasan na, ag kinaawatan kaming tumanan. Makapauma. Iso nga idinagdesisyonak, tinakderakon. Impamaysak ti nagtrabaho tapno agtultuloy a matulungak ti pamilyak. Aging gaan na alak mo ten iti balasiw taaw ti maysa kabsat ko. Nalabit a nasungbatan mo ten ti kanayon nga ikararag ko. Gapo ta naamamok ni Daryl. Ti lalaki a nangaklon kanyak asipupuso. Itilaksid nga impudnok kankwa na ti amin a nagdalanak iti biyag. Kang runaan iti amin, baro ni Daryl. Iditawan 2019, nagawid kami, kat nagsarita dagiti dadakkel ni Daryl ken ti pamilya para iti panagsimpamin. Isu na laeng tanaitantan, gapo iti pandemya na pasamak, idi napalabas atawan. No pay kasta, saan kami nga agap-apura? Taamumi adumteng latati umno agundaway para kada kami adwa. Mamati ka man wenno saan, napakawan kon ti asawa ti ikit ko anang idadanas kanyak. Napakawan ko moten ni Ray anang karelasyon ko itinaunday a panawan. Kat para kadagiti dumdumngeg akas kanyak, a makapaspasar iti nagpayduma akarit iti biyag, daytoy ti makunak. Saan tayo asumuko, nga uray anyapay akita ti parikot ti dumteng kada tayo. Kanayon tayo kumaapanunutan, nga amin aparikot, kat adda solusyon na. Nang runa kat sigurado nga amu ti apo, no anya ti adda iti kaunggan tayo. To'y pagayam mo, Sebi. Pagayam a Sebi, agyaman akunay kan ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Napnuan pan nakigasang-gasat, ken pudno a makapaladingit dagiti naglabasam pagayam ko. Ngam pakaragsakak tinaudi apaset ti padas mo, gapo ta inapit mo tinaimbag agasat akatukad ti ado arigat ken saem a pinasar mo. Ti panakiwin naswas mo ken ni Ray ket indikasyon at talaga nakasaganakan ang mga barwanan. Iso na paraburan kamet iti sabali nga ayat, ama ko na at talagan akukwam, gaputa at dagaya man nagtulagan dagiti dadakkel na, ken ti pamilyam.
Sapay la kumata mataginayonan ti kinaragsak mo, ken tibuklam to a pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana ti biyag. Dintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag. Nana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Rico. Addaak ita dito'y Saudi Arabia, tanapagasatak ang nagbayag dito'y kalpasan ti adu a pannubok, nga iso ti kayat ko nga ibinglay ita kadagiti dumdumngag. Umunay ti amin, kayat ko akablaawan dagiti naayat amang tartarabay iti programa yo. Apaman ang nakitak iti YouTube daytoy a drama, nagpaiduma ti riknak, takaslakit din nagsubliak iti kinaubing ko. Daytoy ngamin a drama ti kadenggan day di apong ko idi ubingak paylaeng, kat makipagdengdengegak meten. Kinapudno namanang, nakapagsurat ako idi agtutubo ak paylaeng, kat nangagak meten idi iti radyo ti insalaysay ko apadas ko. Ni Manang Remy pay idi ti agibaspasa. Kat ita taadamanan daytoy a drama, adamanan pagliwliwaan, kat kayat ko manan ti agisalaysay iti padas ko, babaan iti daytoy a programa. No inggaad mo ko matinag-adal idi adak pay laang idi balasiw taaw, nakalpas ka ko marikaw, ngam sabali mo't ngamin tinararamid mo anak ko. Anya kayo umutan? Day tamanan ti sideryo kanyak. No saan kayo kumanagsinak ka ni tatang? Saan kumamot akastoy ti biyag ko? Rico anak, amom no apay anagsina kami kan ni tatang mo. Nanang, Nagpamilya iti sabali, idadak iti abroad. Ad-ada pinili na ti may kadwa pamilyana. Kan maysa, ado ti putot ni tatang mo iti may kadwa a babae iti biyag na. Iso adya kung nagtagtagari ide, takaasimot dagiti kakabsat mo iti ama a mairaman. kat saan ka kumamot na nakiasawa iti sabali nanang? Oh, di makilak ko may ti danam. Saan kat ni ti sidong ni apong? Rico anak, uray pa'y nga taagluwaak iti dara iti panangsidir mo kanyak ita. Saanan a maisubli ti napalabas? Napasama ken. Ken may sa anak ko, saan ka mo't abinaybayan a? Ad-ada mo't asyak tinangipapa ay iti amin akasapulam saan ka di? Iso apang nga asim kumamot. Di na konsideran. Adtoy, kwartam da itoy. Alan anak ko, awata mo, tadapay naskan nga ramidag. Agyaman ak nanang. Ala, panawan ka pa'y ditoy. Ay, makapaunga ti kastoy. Teksak man kit iti kabsat ko kun ni tatang. Agkit dawag kan kuha na iti textmate. Iti kasta. At dapagliwliwaak.
Imbag man ta saan ka busy ita, Len. Imbag ta sinong batam tawag ko. Naira na nga awan ar-aramidak. Sika, Sigod-sigod para lang iti-text ti load mo. Nabita, imawag ka pa yan. Kaya't ko lang amin tatakasarsarita na. Amo mo tandi kasasaad ko. Imposible mo ta sana na ibagakan ka ti kabsat ko ita ama ti kasasaad ko. Saan man? Naibaga na kanyak. Naimbag, tanasingat kayo mat kadagiti kakabsat mo iti aman niya. Awan mo tinasaya ta mapasamak no guragkit din ita. Kasi di ka na yung ibaga ni nanang ko. Awan ti basol dagiti kakabsat ko iti napasamak kadakwada ka ni tatang ko. Tauray ni nanang. Adamutin may isang anak na iti nakidinaan na ita. Kasta gaya. Kat imbag man tas anak akagura. Kat amumat kaanak-anak ti kadandan na ni tatang mo ita. Apay kumakagura ka ngay. Maragsak anak pa ikit di ata nagbalinta na singed. Kaya't agyamanak iti kabsat ko iti ama, tas ikatinaitad na textmate ko, iti nagkidawak kan ko na. Agyamanak unay. Anan mo maya ti martilyo, Rico? Handa ngamin pa kasapula kay balay tatang. Iso nga umayak ko mabumulod. Nagadayon ti umay mo pumulutan. Iti laod ti pagnanay danyo ko ni apong mo. Kung makadanon ka pa lang dito abagata na bumulod iti martilyo. Awan mo't nga rin tinabulod ko kadagiti karuba mi tatang. Ay, una yan. Sa payawan mo't lang ti tools ko. Ha? Kanyang iti pabulod ko kun kaanak ko. Di mat adaw usaran nyo iti. Ay na, saan ko ako kuday jay? Pinulot ko mo't lang kan ni Bayaw. Ti ama ni Len? Wen, tinasayaan. Mapankalangan di tayan dalin. Agam-am mo kayo mo't saan ka de? Wan, tatang. Malan, iti kalangan na pumulod iti martilyaw. Awan ti may pabulod ko kun ka, Rico. Oh, ato iti martilyo abulbulodam, Rico. Agyamanak, Len. Una yan. Nagsamitan ti panag-isisam kanyak ni Len. Oh, apay akit kita anak matlaptan, Rico. Aha. Awan. Awan, Len. Pasensya ka na. Dito'y pa yun ti bimuludak iti martilyo. Awanan yaman na. Amano kaya't mo tagmerienda? Nakababayin ka dagiti kabalay mo. Awan kadwak ita dito'y balay. Agmay-may saak. Kasta ka di? Adangami na panandag iti kabalay ko. Amang ano inton bigat na pahilaan nga agsubli. Aklo na ka iti day di agundaway, ada na pasamak kada kami iti textmate ko, akaanakan ti madrastak manang Emmy. Nga uray no awan met ti relasyon mi, kan saan ko met nga ay ayatan. Kat nagsikog ni Len. Naamuan ti kadandan na ni tatang ko asyak ti nakasikog iti kaanakan na. Kat iso tinagko na atak derak tinapasamak kada kami kanilen.
Gapo iti bain ko iti amak. Nagtungpalak iti kayat ti madrastak. Kinasaritak ni nanang ko. Ngam ko na amakaammo kanon ti amak amang pakasar kanyak. Ta isumot ti naggasgastos kanyak agingga adim makkelak. Tapno mairaos laeng ti panangikalaysak kanilen, kapilitan nga imutang kami manang. Len, sa nga 10 aribo amin tinaurnong iti parwad. Kurang pa nga ibayad kadag iti nautang iti panagkasarta. Ta ultimo ti renta ti bado ta nagkasar, inutang ta. Anya nga rod ngay, alangan mo tabaybay anak kat masikugak nga roden. Ah? Kan maysa, apay namin... Len, mabalin ka di. Saan kumamot akas ta ti panagsasaum Agpada mo't anagayatan ta tinapasamak edi. Allah, isidir na pailaan. Makapasuron. Ala. Huston, saan arumbang agrikyar ta? Katni, kakaskasar ta laang. Kan maysa, amangan no makaapektar iti sikug mo. Si kamot ngamin. Ala, huston ko nakmat. Tinasaya at pag negosyo talangan da iti naurnong ta aparwad. Barang maparang ay ta, kat makabayad ta kadag iti nautang ta iti kalaysa ta. Anyamatan. Awan lata. Imbes sa makalungaw ta. Nakarkaro mo ta na nailumlum ta iti utang. Kasano? Amin sa mo a 5-6 kan lending. Inutanga mon. Len, inaramit ko ti kasjay. Tap nagtultuloy ti operasyon ti intakter ta kantina. Tirigat na. Nailumlumtan iti utang. Dandani awan pa yan maiyapoy. Nagrigat yadda pa nagbiag. Makapasuron. Len, bakit? Apay na agabroad ka? Oray ag-DH ka? Nalaklaka ti magastos no sikat agabroad. Tano siyak ti agabroad? Dakkel lakit di ti magastos. Ne, apay ngay asyak ti ibaon mo iti abroad. Sikat ti lalaki. Sikat ti rumbang amang biyak kada kami iti anak ta. Dakkel nga rod ti magastos no siyak ti mapan. Bakit? Ay saan? Imbagak mo tan. Sikat ti lalaki. Sikat ti rumbang amang biyak kada kami nga agina. Ay, anya ka mo tan, Len. Kaslaki din awan arapaap mo iti biyag. Rumbang ko mga agtinulong ta. Hoy, di ka man agsaw iti kasta si Kariko? Kano kasta gayam ti kayat mo? Di nangasawa ka kuma iti babae nga adda arapaap na iti biyag. Una yun ti kasta pa nagsasawm. Ala, saan ta na pagsaritaan dagiti utang ta? Agsagana ka langan. Yimpakim dagiti kawustayo iti anak ta. Ha? Apay? Saan ka nagdamag? Basta agtungpal kalatan iti imbagak.
Manun abulan ti kaadayo dito'y Nueva Ecija, Rikaw. Ngam di mo matlat na masursuro ti agdulang. Uncle, awan ano kasta? Kasano biyagam ta ginamngay? Ano sanda ko, Uncle? Awan ti sabali papanak. Talaga nga awan papanama. Ta imposible makasubli kay jay lugar yaw baraw. Kat pinanawan nyo mat amin dagiti utang yu ijay. Uncle, ti amom siguro kat jak amuan niya. Ay na, Rikaw, agin inawag kami ti amam. Nasa una kanyak, aninanang mo ti pilit asiningir dagiti nakautangan nyo ijay lugar yaw. Naimbag atauray kaskasanaw, na ininot ti ina mabinayadan dagiti utang nga intarayan niyaw. Ikagumaam asursuruan ti agdulang iti balitaw. Tabarang makalungaw kayo. Tano di mo aramidan dayta. Awan lat amukaw, Rikaw. When, Uncle? Ikagumaak. Basta ano sandak ko mga isuro. Len, apay ayim impakim dagiti kausyo iti anak ta. Awan ti mapasamak ka data dito'y nagkamangan ta lugar Rico. Awan mo't lata ti nagbaliwan ti panagbiag ta. No saan aga po iti ulitag mo adinanon ta dito'y. Naglangan tayo kuman anangan iti anak ta. Len, aramidok mo ti amin ha. Agtrab-trabaho ak. Ikagkagumakasurwan ti agdulang iti balitok. Taday tamot nga rin ti panggedanda dito'y. Ngam di mo matlangin masursuro. Madlaw ko akas lang masurun pa yan kan ka ti ulitag mo ta nagrigat ka maisuro. Anyangay nga rod. Ano sandak kumaa? Tamo mo't sa anak ka na erwang magtrabaho. Pasuportado nak ni nanang idadapay iti abroad. Isong arod nga inton bigat, agawid kami pa lang iti anak ta ijayan ni nanang ko. Taiso kami pa'y apadagsan kan ka dito eh. Anya? Nawaya ka mang sarong karkada kami ijayan dananang ko. Total, amo mo ti balay mi. Basta palubusan na kami iti anak ta nga agawid ijay ayan mi. Awan tinaaramidak manang Emmy. Saan ko analapdan ni Len anagawid ijay balayda, iso akapilitan anaganosak. Maminsan iti makabulan no masarong karak dagiti aginak. Depende pa'y dayta no addabasit ama sa pulak iti isusurot ko kada angkel ko nga agdulang iti balito. Talaga kayat ko idin ti agabroad, ngam awan man lat maasitgak amang tulong kanyak. Nga uray pang passport ko lakuma. Iso atap no adagastusek, insa mirak tinagtaraken iti may sa ababoy. Ket idi na ilakok, iso ti inaramat ko anang ipagna kadagiti papeles ko. Iti asi ti apo, nakaaplayak dito'y Saudi kas may sa a waiter. Ngam awan pa'y ti makatawan ko dito'y, nadamag ko nga addan sa bali akadenden na ni Len. Nasakitanak iti dayjay anaamuak. Ngem pinatibker ko ti bagik, nang runak ket awan met ebidensyak. Agingga ana ilipas ko ti kontrata, ket nagbakasyonak. Jakla ni namnama asimang patkagaya men baro. Uwan, nanang. Talaga na daras ti panaglabas ti panawanan niya. Kita man, nalpas gaya man ti kontrata mi jay Saudi. Uwan nga rod, nanang.
Nakaturog ti anak mo, Barok. Nabanog ang nagayayam. Kaya't mo tariingat? Saan nanang? Baybayan niya maturog, tapno makaina na. Ala, no isuti ko na, Rico. Mabitlaan ta itimplaan kay ti mainom. Nanang, ayan ni Len. Ha? Ni Len ngay nanang. Ayan na. Awan samad dito balayo. Barok. Talagang awan ni Len ditoy. Siyakla ang ti mangay aywan iti anak yo. Ni, apay ngay nanang. Ayan ni Len. Agtrab-trabaho nga minan, kat agborbording ijiili. Ha? Wen, Barok. Kasta agpaiso. Agborbording nilan ijiili, taasidag ti trabaho na ijay. Iso adi mo nasangputan dito'y balay. Saan ka masaksakitan, anak ko? Ngam naglibakan ka ti katugangag. Ha? Anya ti kayat yu asawan, tatang? Adan sa bali akadendin na ni Len. Anya? Naitatagpay so, Rico. Nukasta? Agpay so nga rin tinaidanon kanyak adamag idadagpay lang iji Saudi. Wahin, anak ko. Punutan niya man anamwam. Talagang adan sa bali alalaki akadendin na ni Len. Damag ko amasikugpay ita. Tatang, numatulungan dak. Kaya't ko maalat ti contact number ni Len. Apay-pay laeng, anak ko. Kaya't ko makasarita. Kaya't ko nga ibaga pabunyaga kung ta anak mi. Kaya't ko nga awisan. Rico, pangasiyo, tatang. Mamati ak nga da kontak ti kadindinam. Gaputa ka anakan na ni Len. Iso atulungan na kuma, tatang. Agri-ring ti cellphone number na ala ni tatang iti cellphone ti madrastak. Sapay la kumatasungbatan ni Len ti awag ko. Talaga kaya't ko makasarita. Hello? Len, ni Rico da ito'y. Rico? Pangasim, saan mo apot ti saritaan ta? Di mo mutlangan mailibak ti amin kanyak, tamo ko. Papunyaga kung ta anak ta pinanawam iti ayan ti inam. Kat gaputa si ka ti inana. Sapay la kumata dumaray kay ti pan nakabunyag ta anak ta. Ha? Rico, pabunyagam latan. Uray awan. Anya ka aklasi ti ina, no saan ka dumaray ti pan nakabunyag ta anak ta. Rico. Para iti anak ta, Len. Agpakita kay di simbahan. Para iti anak ta. Sigun iti text ni Len. Adda kano dito likodan ti simbaan. Tamabay nagpakita kadag iti makaamamukon ko na. Ayan na nga ta. Aklunak iti bagik akailiw ko matin ni Len. Ta iti unos ti panagdan nami. Nasursurok matin nga inayat. Nang runay dinadaan kami ni anak.
Ayan nga tanilen. Rico, Itilikod ka. Len, masikog kan. Daytoy ti rason. No apay ajak ko makayat ti dumaray iti panakabunyak ti anak ta. Ngam kinonsensyanak mo't ngamin. Anyan. Una yun, Len. Diyak laing pagarup pagkabailan na kaliputan. Nagsakripisyo ako di abroad. Yaman niya tinaramid mo. Pakawanan na, Rico. Pakawanan na. Nagsakit na ito ngayon naramid mo kanyak. Nagsakit. Idilaang anakariknaak iti nagpay duma sakit manang Emmy. Ngam awanan ti maaramidak. Tawan 2015 idi nakasubliak dito'y Saudi. Iti na minsan, inawagak ni Len, kat kinunak ano kayat na asuportarak ti anak mi. Masapul nga ipan na idiayan ni nanang ko. Idi damo, nagkitakit ni Len. Ngam idi marigatan dan iti simurutan na alalaki, gaputad damot ten anak da. Immanugot matlaeng, kat intulod na iti ayan ti inak ti anak mi. Ita, balasitangan ti anak mi, taagtawanan iti 12. Kat uray pa'y narigat lata ti adda kasasaad ko iti biyag, iti laksid ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Maipanakkel ko nga ibaga, nga ipapaay ko ti amin akasapulan ti putot ko, nga adda ita iti den na ti inak. Impagarup ko idino jakon agtalagpay iti babae. Ngam adapadak nga OFW anaamamok online, kat naaddaan kami iti relasyon. Kinapudno na, agdwa atawanan ti relasyon mi, kat uray no sabali apagilyan ti ayan na, mariknak ti kinapudno na kanyak. Kasta akmet ken kuana. Kararag mi nga agpadpada amalpas kuman ti mapaspasaran ti lubong a pandemya, tapno makapagsimpa kami maten. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Rico. Pagayam a Rico, umunay ti amin, agyaman kami iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Napnuan iti panubok ti biag mo pagayam ko. Ngam pakaragsakak nga ibaga, nga iti laksid ti amin a napasaram, nasursurom ti nagbaliw. Kang runaan na, nasursurom ti tumakder iti bukod mo asaka, kat saan ka amang namnama iti asino man. Sapay lakuma taagbalin a naragsak ti biagyo iti anak mo, iti baro nga ayat asimangbaykan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugo, iti dana ti biag. Tintun mapunas dito'y lagi, bagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsa
kadagiti tugu iti danal tibiyay